ဘင်္ဂလီပဲ ရှိမယ်နော်။ ရိုဟင်ဂျာဆိုတာ မရှိဘူး။ ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့ စကားရဲ့ တကယ့်အဆင့်မြစ်က ရခိုင်တွေကို ပြောတာ ဆရာ။ ဒါ ရခိုင်တွေ အားလုံးသိတယ်။ ရွန်ဂျာ ရွန်ဂျာလို့ ခေါ်တာ။ အဲ့ဒါ သူတို့က နာမည်မရှိတော့ ဘင်္ဂလီလို့လည်း နာမည်ခံလိုက်ရင် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသားလို့ အဓိပ္ပာယ်ပေါ်မှာစိုးလို့ဆိုပြီး နာမည်တစ်လုံးရှာကြတာ။ အဲ့တော့ အဲ့ဒီဟာသည် ရိုဟင်ဂျာ ငါတို့ယူသုံးမယ်ဟာဆိုပြီးတော့ ဖြစ်လိုက်တာ။ ဒါပေမဲ့ ခင်ဗျ အဲ့ဒီ အာဆာတို့ဘာတို့မှာ အာရကန်ကိုပါ ယူသုံးတာ သူတို့က။ အာရကန်ကိုပါ သူတို့ယူသုံး၊ အာရကန် ရိုဟင်ဂျာ အဲ့လိုလာတာ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့က နာမည်လည်း ခုခံရသေးတယ်။ Tóile ehón social mediar mazé bicí seder feder dhoilla bodhoilla propaganda ókkol sáfalai ór. But añáráttu kintu eilla propaganda iínottú basibár kucíc gorá foribóu. Añára e súlar mazé kintu louwóre gorom gorí nofarim. Kiyá? Añárár hálot asóle durór mazé soledde. Onorá e bídiyo ibá kintu netor mazé faiyó né hoói nofari. Ibá kintu bídiyo 11 minitottuáre bec asé. Ere zeggúa manúic Aikkafor mazé podcastot aiccé, uggúa mojilícor mazé discussion gorér, mocuwarar mazé ze manúiccúaye zuab der, é manúic íba kintu uggúa am manúic noó. Íba sáittor mazé kintu bódda uggúa elómdar manúic. Ibár nam óilde ki U Thein Mang. Yá uggúa Aikkafor manúic. Tóile yá uggúa upodde poiyañcang, yáni kanunor elómdar. Íben úde kanun zane de éilla elómdar noó, ibá uggúa tamain expert, yáni yá uggúa history zane de éilla uggúa expert manúic. É sulor mazé kintu kissú kissú bála hotá hoiyé, ar kissú kintu hodé hodé Ruáingar becá-becí uldha hotá hoiyé.